Oh. Mo na. Ha? Tigas ko bumugat. Jig tumoy lang. One. Ay, Jig. Yan na lang. Hindi ko malagputo lang sobra na eh. Para forma daw tumoy. Sumpayan eh. Ang strap na to, sangkod to. Sangkod to sa tumoy jud. Kailan ko na lang ito. Ha? Kailan ko na lang ito. Forma na siding tong dito tumoy. Isa. Purma na, dala lang i-produce na. Oo. Ha? Para buo na tong buhos Jig pa.